Λοιπόν, όλα για όλα και είναι εδώ ο Χαλέ, είναι εδώ η Μπεργιουζέλ. Μπεργιουζέλ, Μπεργιουζέλ. Μπεργιουζέλ. Θα μου πεις, σε παρακαλώ, το όνομά σου το πλήρες στα τουρκικά για να τα ακούσουν πώς είναι να το λέω με το σωστό τουρκικό ήχο. Μπεργιουζέλ. Μπεργιουζέλ, Κοράλ. Κοτσέ, Κοράλ. Είναι πολύ uzun, αλλά Μπεργιουζέλ. Μπεργιουζέλ, Κοράλ. Είναι πολύ δύσκολο, ενώ το δικό μου όνομα είναι πάρα πολύ εύκολο. Αναστασία Δήθεμος, το πλήρες του Βίρονος. Αναστασία Δήθεμος, το πλήρες του Βίρονος. Το είπε. Αναστασία Δήθεμος, το πλήρες του Βίρονος. Λέω, μην τάσω λίμι και ακούσω εδώ. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, κοίτα, εδώ τα πράγματα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε, Μπεργιουζέλ, γιατί στην Ελλάδα, στα σπίτια μας, οι γυναίκες δεν φεύγουν τρεις φορές από το σπίτι, όπως ήδη έχεις κάνει στο σύριαλ. Εντάξει. Εδώ, στην τρίτη φορά, έχει φύγει και ο άντρας. Και δεν υπάρχει πια σπίτι. Δεν υπάρχει πια σπίτι. Στην κανονική ζωή, στην Τουρκία, θα μπορούσε να γίνει αυτό που γίνεται στο σύριαλ. Δηλαδή, μια γυναίκα να θυμώσει τόσο πολύ, να φύγει τρεις φορές και παρά τα αυτά, ο άντρας να τη συγχωρήσει και να τη δεχτεί. Bütün sorular bana geliyor bugün yalnız. Biraz Halit cevaplasın bence. Şimdi bu tabii bu o zor bir durum. Eğer bir insan bir evi terk ediyorsa, kalkıp gidiyorsa vardır bir bildiği. Bir kere getirtirsiniz geriye. Tutar elinden getirirsiniz. İkinci defa terk ediyorsa yine anlatırsınız. Üçüncü defa terk ediyorsa ona bir şans tanımak lazım. Belki de gitmek istediği bir yer vardı diyor. Normal hayatta tabii bu çok zor bir durum. Karşılaması, kaldırması çok zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Ama onların ilişkisi, Onur'la Şehrazat'ın ilişkisi zaten normal bir ilişki değil. Çok üst seviyede ve masalsı bir ilişkileri var. Masalsı bir sevgileri var birbirlerine. Ve çok özde, çok ciddi birbirlerine bağlayan güdüleri var. Onlar biliyorlar birbirleriyle olmalılar. Yani biliyorlar ki hayatta birbirleri için yaratılmışlar. Dolayısıyla bu zaten herkesin harcı değil. Herkesin anlayabileceği bir durum da değil. Σας έχει επηρεάσει καθόλου στη δική σας ζωή την καθημερινή? Σας έχει επηρεάσει όλο αυτό το πράγμα που ζείτε? Μπερδεύεστε καμιά φορά δηλαδή? Yok, karıştırmıyoruz. Hani o karakter Şehrazat Bergüzar öyle bir karakter karmaşası hiç yaşamadım. Ama dizinin bu başarısı ve dizinin bu kadar çok seyredilmesiyle birlikte birçok şey değişti hayatımızda. Onunla ilgili bir takım zorluklar da oldu, güzellikler de. Ama güzeldi yani, çok dolu dolu bir 3 seneydi. Zorlukları da vardı. Benim adıma biraz daha zordu. Bir kadın olarak, ama güzeldi. Yine öyle şey, kopelesi Türkiye'ye tosu psilese gesana. Galiba değil. Yine. Ben biraz fazla uzun. Από ό,τι ξέρω έκανες βόλεϊ στο παρελθόν, έπαιζες βόλεϊ, βόλεϊμπολ. Και ποιο, αν μου επιτρέψεις Χαλίτη να ρωτήσω την Μπεργιουζέλ, πώς ξεκίνησες την καριέρα σου? Είναι πολλά πράγματα που ο κόσμος θέλει να μάθει στην Ελλάδα. Πώς ξεκίνησες τη δουλειά σου στην τέχνη και στο θέατρο και στο σινεμά? Γιατί ξέρω ότι έχεις κάνει και πολύ θέατρο. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, μικρή, τι θέλεις να γίνεις? Aslında oyunculuğu ciddi bir şekilde düşünmüyordum hiçbir zaman. Annem ve babam da oyuncuydu. Çok küçük yaştan itibaren evin içinde zaten sürekli oyunculuk, sinema ve bu meslek konuşuluyordu. Dolayısıyla... Se tip ezan i gönes, se tip se sinema, se teatro, i gönes ti... Onlar sinema sanatçısıydı, yani aktör ve aktris. Se kino da palyo turkiko sinema, opu olo klegane ke erotes, ke miyazik me to elliniko ligo, ana. Babam daha çok kavgacıydı. Daha avantür filmlerde oynayan bir aktördü. Annem dediğiniz gibiydi. Onun için ben çok fazla oyuncu olmak istediğimi, daha doğrusu oyuncu olmak gibi bir aşkım da yoktu içimde. Ama böyle, değil mi sen? Evet, büyük bir aşk yoktu. Skepsi gene ideles. Skepsi gene ideles. Konservatuara girdim liseden sonra, tiyatro bölümüne. Ondan sonra oraya devam ederken küçük küçük başlamaya başladım. Bir küçük bir dizide küçük bir rolüm vardı. Daha sonra aslında insanların beni tanımasına yol açan Kurtlar Vadisi Irak. 2005 senesinde. O bir sinema filmiydi. Τι ήταν ο πρώτος σου ρόλος? Τι έκανες? İlk. Hepsinden. İlk konservatuardan önce, lisedeyken annem ve babamla birlikte oynamıştım. Küçük bir rolüm vardı. Oydu. Aynen. Küçük bir kızı oynamıştım. Orada lise 1'deydim. Herhalde 15-16 yaşındaydım. Ama ilk ciddi işim
sinema filmi Kurtlar Vadisi Irak'ta. Orada Arap bir kız oynamıştım. Hatta yani Türkiye'de beni tanımadıkları için Arap sanıyorlardı filmi izledikten sonra. Sonra Binbir Gece ile daha büyük kitleler tanıdı beni. Ella, ben mi yazdım bu Arabi ya? Ben mi yazdım?